Vele bahleke mfana omdala. Sengize ngajubela kwesikhombisa. Solo uyacabanga. Kaningi le khathata kangaka. Eyi, Sigujana. Sewesithathu lo mnyaka. Solo akafuni ukungigana temaqiniso. Eish mnakethu. Mina ngisathi sayithini mfana. Ngoba phela kaze solo ngikutshela ngisehlukana temaqiniso. Temaqiniso akatimisele ngekuba nawe. Yima wo, yima wo, yima wo. Bamba Sigujana. Yekela inkosana. Kude longadi kwekuthi intombazane idzinga kuniketwa isikhathi. Wena nje lokumele ngabe uyakwenta nkosana, kumniketa isikhathi. Eyi, kulikhuni bafowethu. Hayi, mina ngibonga ukuthi wena sewubuyile. Manje into lekumele sale siyenda, sale sifaka imandla. Khona indlela letawuvula. Hey, sisahleka nje bese ngifile ukuthi inkosana vele bahleke ibuyile. Hayi bo Gunya sibuye nini inkosana? Senemalanga lamabili ibuyile mngani. Hawushathe kuthiwa lakho phalele dzabukile. Hey, uqinisile wena temabhamba angeke phela sigcilade into emaqiniso. Wena mngani hamba uthathe inkosana ngoba nayo nje kade yabonakala nayo ngifuna nje. Hayibo, temaqiniso. Utama kwentani? Hayibo, temaqiniso seyini ke futhi? Eyi hlalaphi. Wonke umuntu lapho esigodini sakusawakwane uma ngathi ngabe kade ngahamba kule ndawo. Ukushiso yini lo? Eyi, bantu bathi mina ngifuna inkosana. Hawushayi mngani, ngakutshela ukuthi ungabanaki kodwa emagwini. Kude lo ngadi ukuthi ngiyo inkosana elandela wena. Asambe siye ekhaya uyekele yonke le nto le yenta lapho. Hey wena enhlizweni yami dalo. Hawu, waloku ubinzile nje hlalaphi isithandwa sami. Kanti yini lekukhathata kangaka? Eyi, indzaba yatemaqiniso. Temaqiniso sewuze ufuna kutibulala. Hawu, athi ukwentiswa yini lokho? Uthi wonke muntu la ndzaweni ucabanga ukuthi nguye lotifunela inkosana. Lokhu bese kwamvisa buhlungu kakhulu ukuthi nabodzabukile sebakile bambeka sandla. Hawu, kanjani manje ngoba phela inkosana beseyikile yakhuluma ngale ndzaba. Yabo labo dzabukile naye lo temabhamu. Kwekuthi ayifuni kuphindze ive kwekuthi lo temaciniso uphindze wahlukubeteka. Kepha nawe sithandwa sami, ake sewuke ukhulume naye lo temaciniso. Amane nje ayinikete inkosana litfutshana nje. Phela dinengi tintfo letingashintsha khona la sigodzini sakithi kanye nasempilweni yakhe temaciniso. Eyi, mina mfana impela angati isinto thini. Kodwa-ke angithembisi lutho. Hey ndodana, sekuphelele omunye umnyaka solo nani kubona malukatane la ekhaya. Awu babe, ukhona libese ngimbukile. Kopha, hey uyabaleka. Hayi ndodana, musa ukusihlaza ndodana. Musa kusihlaza ndodana, tintobi tigcwele yonke le ndzawo yakusahokwane. A-ana, a-a, a-a. Hello sana lwami. Hello sana lwami kuphi kanti naleselula. Hey madvodza, babe uyalwa le ekhaya. Angathi sengitawumisa ngani ngobe phela nangu natemaciniso akafuni ukuyiva indzaba yami. Cha, ngithi iqhaba lokukhulu nangenhlonipho mnakethu. Mina ngibona vele uthathe nangidzabukile ngoba temaqiniso akatimisele ngekuba nawe. Hey madvodza, ngicabanga ukuthi ningiphekeletele siye khona le kuye temaciniso. Hayi, angiyiboni inkinga mina nkosana. Asivele sikhombe indlela. Phela mngani nawe uyabona nje ukuthi kude longafuni kuba nenkosana. Nami ngeke ngithi icabange nje ngiseceleni kwayo. Ha, angakubulala ngetandla Dzabukile akuve ukhuluma lokho. Cha phela singafa ngijabuka ukuthi kwaba nguye kuqala owafuna inkosana kunawe. Uthi inkosana inani? Uthi inkosana inani ke? Cha phela sikhuluma nje ukuthi ngabe kade inkosana yakuthatha. Ngike ngiphinde ngive ukuthi kukhona lokufaka igama lenkosana la. Ngangati kahle mina. Emngani kuyevakala. Hawu, sate saba nenhlanhla. Ngathi nguye temaciniso loya lowashako lapha. Eyi, ngimambala. Nguye temaciniso loya. Shoneni khona. Temaciniso, akusiyo inkosana leya. Ah. Sanibonani Ntombi. Yebo nkosana. Sengiphinde ngibuyile sengwayo. Angeke ngize ngimoshile isikhathi sakho. Babe sosilungisile sibaya. Seshoda ukuthi sale uvuma nje. Sitikhulule tonke. Hayibo! Ubani? Inkosana ifunani kodwa emaqiniso? Kusho ukuthi sebangeva vele emaqiniso ukuthi ngifune kwenkosana. Sale ukhuluma phela mama. Kade solo ubinzima. Eish, mina nkosana. Hey wena ntombazane, awuhambi phela inkosana isakhuluma. Nembala temaqiniso angangati yazi. Namkhomba abantu. Timaqiniso vele tayithatha inkosana. Kade ngasho ukuthi asambe sekubaye emahasho kutasita kuko konke lokhu. Hawu, asingabe sakhuluma sibe shweni khomba umahasho. Tshela abangani bakho ukuthi wangishiya ngilila. Tshela inhliziyo yakho ukuthi wangishiya ngifile. Tshela abangani bakho ukuthi wangishiya. Hey lamqapho. Babe. Lamqapho ubuya la mkami. Sengikhona baba. Hey mkami. Sitayithini le ndzaba yavele bahleke ngoba solo kude netinkomba tekuthi utawuthatha umfati. Hawu babe, sengigeza tandla mina yavele bahleke. Sengidabona ngaye ukuthi uthatha bani. Hey, ngaze ngayitala imbumbutha. Akasaboni namunye pho. Hawu, kunzima mkhapheni. Ekhaya lamahashuka. Hey. Sondelani, sondelani ngapha. Yebo. Hey. Nginisita ngani namuhla emini kangaka? Hey. Siteka la ngijabukile. Hey bantu bami. Hey bantu bami. Bantu bami. Ungabe usachubeka. Mangabe uyifuna mbamba leyo nto. Hey. Masashaya livalo kanje nangu umnyango. Hey. Utawuthatha lana ke ukugcobisela tandleni. Makhosi. Mawumthinza nje tavule kusebenze khona lapho. Makhosi. Ya ke hambani. Makhosi. Hey, ya, indoda entele. Ilo ngathatha le nto mnakethu le. Thatha le, phile. Ngingehlula impilo, iyangehlula impilo mina iminyaka nyaka, awungathatha le nto mina. Hey! Hey madvodza, singadlala sente konke. Kepha hey ingqondo yami ayifuni ukusuka kude emaqiniso. Solo ngamgcina ngalela langa abaleka emfuleni. Hey, wamangalisa phela kwekuthi simane simbone nje abaleka. Singathi nekuthi ubalekiswa yini? Sanibona mntwana. Hey udzabukile singakusita ngani? Bangithume ekhaya ukuthi ngiyoletha nayo incwadi. Hey Maja ngicabanga ukuthi ningahamba niye ekhaya sengitanithola khona. Wosana. Thokoza mama Thokoza mama mina. Sekuphele emalanga lamashumi 30 singamboni vela bahleke la ekhaya. Ngabe ushonephi? Inkosana vela bahleke seyahlala lapha kubodzabukile. Hayibo, ini? Ngalokukhulu ukutitfoba nenhlonipho Mkhapheni. Nathi asimade. Kuphela nje sekubonakala ngathi bayathandana nadzabukile. Kanti futhi nebantfu sabacale kukhuluma ukuthi inkosana kungathi idlisiwe. Ukushiswa yini lokho? Kutsi babe inkosana seyinokubonakala iwashela dzabukile. Kanti futhi konke nje sekwentiwa ngiyo inkosana. Ewu, uyayiva lento elamcapha. Babe. Phela uma adlisiwe kumele siye kumlaphisa kubabe eMahashuka. Nguye inyanga yalapha esigodini saSahokwane. Sigici, thatha bonke abafana sihambe siyolanza vele bahleke. Qaphela. Sambe. What's up, Sco? Unobuhle ngowami ngiyamthanda ngizoshada naye. Hawu yevumile bathi phela inkosi enkosini setahamba. Phela nami ngike ngayibona lapha emfuleni iwashi impela. Wu cha ngiyamsaba lo wayiloyo inkosi. Vele bahleke. Vele bahleke. Asambe ndodana. Yabuya kona sithandzane. Awuthi uthando yena kunezinkinga zakho. Uthando yena. Ekhaya. Hawu, sebobani laba? Khulekile ekhaya. Hawu, babe Mkhapheli, ngenani. Hey, baba Mahashuka. Hey, sitengana indodana sitawucela lisito manje. Ayisiye lelungile kahle manje. Hey. Hey, babe Mkhapheli. Umfana lo wadliswa. Wadliswa izingane zakhe. Hey, hayibo. Hey. Natha lana mfana, kutakusita lo. Natha ndvodzana. Hey. Hey. Makhosi. Hey. Makhosi. Hey. Makhosi. Makhosi. Hayi, konke sekulungile baba Mkhapheni. Seningahamba. Ya wena temaqiniso uyangivelela ungati kahle wena. Bamba la. Mshaye mngani. Bamba la. Mshaye. Bamba la. Mshaye. Kusukela nyalo udzabukile. Utawuthatha konke lokungekwakho la upakishe uphume uphele le ndzaba indzawo yasawukwayo. Soyivile inkosana. Phumani phele la emthatheni. Ngiyaxolisa nkosana. Hey wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Hey wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Ayekho munye wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Ayekho munye wena enhlizweni yami dalo Ngifisa inhliziyo yami uyiphathe ngesandla darling, bese uphendula umqondo kimi cabange.